Tuni takin ah Tahanet Channel panin ah thu pawlkhat gen dingin ah hong tel leuleu ing in ah, thu gen ma in ah hih Tahanet Channel ah hong hawh zelte lungdam mahmah ing. Like, comment hong pia tangtangte tungah zong lungdam mahmah ing. Tua ciangin ah subscribe hong meksakte ahi zongin, super thanks hong piate tungah zong nakpi in ah lungdam mahmah ing cih tua ka lungdamna thu hong gen masa nuam ing. In tu laitak ahih leh bel New York khua kibawl UN te kum 80 cinna tua meeting mah a minthang pen hi in ah, tua munah Donald Trump i thugenna tawh kisai zong tawmta in ah video thum bangin a gen khin hang in ah, UN te, US ten koici muh, US ten amau i phuat UN pen bang cianga tambu tha mate, manpha a thupi ngaihsut cih tawh kisai zong kitel mahmah khin dingin a lamen hang. Trump i lungsim puak ziai zong, US te i lungsim puak ziai zong, UN te i mailam dinmun ding cih tawh kisai zong tampi kingaihsun thei dingin a lamen ing. In tuni tak i gen ding ahih leh Sen kumpipa i UN ah hong thugenna ahi zong, tua ciang Israel vai ahi zongin ah US te le a Sente i sumbawl kidemna tawh kisai ahi zong pawlkhat mah gen toh dingin ah hong tel lai ing. In Donald Trump in ah hih UN te i mailam ah tua dan tua dan hong piang ding hi ci-a a tuatkholhnate uh, a thumuhnate uh ci mai ni, a diakdiak climate change, khuahun kikhelna, leitung hong lum semsem ding, tua ci ding, nisa semsem ding, tuikhalte tuisuak dingin tuipi maitang khangto ding cihte a kipan ci ni. A UN te i muhna, UN te muhna cihte UN a tuam, US a tuam hi lo in ah, UN i cih sungah Security Council a kici sungah US te bang a bul mahmah hi in ah, UN te muhna i cih zong US te muhna mah a pa, US mipilte mah tampi a na pana mun hi in. Ahi zong a Trump in UN te ci-a gen ahih manin ah tua danin gen to le hang. UN te i tua dan a muhna pen stupid people maw, mihai hon i thugenna hi, amau i muhna pen a man om lo hi, tua dan a hong genna tua gen khin hang. Tua Trump in a gen zawh a sawt lo a Xi Jinping Sen kumpipa online panin ah hong kah in ah, online pan Xi Jinping in bang gen hiam cih leh, Your Excellency President Luiz Inácio Lula da Silva, colleagues, this year marks the 10th anniversary of the Paris Agreement, a pivotal year for countries to submit their new nationally determined contributions. Global climate governance is entering a key stage. I wish to share with you three points. Hih climate change tawh kisai pen a taktak thu hi ci. Trump in pen mihaite i thu ngaihsutna hi ci. Xi Jinping in a taktak thu hi. Tua ahih manin ah hih climate change, carbon reduction maw, reduction cin mai ni, carbon emission reductions, meikuang pan a meitha ngah theihna ahi lo, mei a kuang lo a meitha ngah theihna tua lam hanciam in ah leitung bup kipawlin i sep kul ding hi cih tawh kisai pen Xi Jinping in hong gen hi. Donald Trump in tua pen haivai ci. Sen kumpipa in tua pen haivai lo hi. Leitung bup kipawlin sem ding hang ci-in ah amau gel pen UN ah hong kitaih uh hi ta. Trump in a gen khit lian mah ciang Xi Jinping in tua thu hong gen to. In Xi Jinping in bang gen hiam cih leh, gam pawlkhat in pen sepkhawm ding hong thukim lo ding hi ci ahi ve. Gam pawlkhat a cihna sungah USA ci lian lo in ah, ahi hanga ama gen ma a tua dan a climate change pen mihai ngaihsutna hi a ci pen US bek ahih cianga, gam pawlkhat in hong semkhawm nuam lo ding hi a cih sungah US mah a cihna hi pian hi ci-in a kingaihsun thei. Tuate tua climate change vai pen leitung bup hua mah ci lehang, US te i thukimna zong hi lo, a Sente i makaihna cih zong hi lo in ah, Paris Agreement kici in ah, piantit gamah hih climate change, global warming maw, leitung hong lum semsemna tawh kisai, carbon emissions a kici, carbon huih nin khahkhiatna a tawm theih nang, leitung bup in kipawl in ah i sepkhawm kul ding hi. Gam khat bekin green energy hanciam dingin, a dang gamten green energy hanciam tuan kei leh, gam khat bek i kikepna in ah leitung pen a huih siangtho hong pia zo tuan lo ding hi, ci-a Paris ah thukimna a kinei ahi hi. leitung bup in ci mai ni, gam hau, gam dat hih a van bawlna phualpi zaw deuhte in, set yung a loh yung a tamnate in, tua thukim uh 2015 kum a thukim uh ahi hi. Tun 2025 hi in ah, a thukim zawh uh kum 10 hong cing ta. Tua kum 10 hong cin toh takteh US ten tua pen amau zong a thukim uh hi tei napi in ah, stupid people te thu ngaihsutna hi ci-in hong gen. Sen kumpipa in ah tua pen stupid people te thu ngaihsutna hi lo hi, piantit ah i thukimna hi. Tua ciangin leitung pen a sa zaw deuh takpi mah hi, climate change pen piang thei mah hi ci-in ah UN ah amau gel pen leitung a that pen a khatna le nihna mah hong kikap uh hi. Tua tawh kisai ah mite koi lam a pang ding hiam cih pen no zong na ngaihsutna ciat uh om kha inteh. Only 24 hours before, President Donald Trump had stood in this chamber and said he thought climate change was a hoax, it was a con job. He mocked Europe for having gone down the renewables path, said that that was a big con. He told countries that you're going to hell on immigration. Today, in contrast, the Chinese leader has said that climate change is important and we are cutting our emissions from peak levels by 7 to 10% by 2035. And he said that there are some countries that are not particularly helping in this effort. He didn't mention the United States. Tua sungah Australia te Prime Minister pan bang gen hiam cih leh, hih climate change a kici pen leitung bup in i sepkhop mah kul ding hi. Leitung bup in i sepkhop kei leh mit tawh i muh kawmsa mah in mate, hih global warming hong piang ding. Tun genten mei a kuang lo mei thazatna i cih bangah ei a Kawlgam ading khawng, ahih kei leh Zogam ading khawng bangin gen lehang, singkung i phuk nangawn zong pen, singkung pen in a kimawk phuk hi lo. Singkung it ding khawng i cih hanga singkung pen in phuk loh hi thei lo. Bang hang? I anhuan nang kisam. Singkung phuk kei leng meihol kingah lo. Tua ahih kei leh a sing mahmah kingah lo ahih cianga, ut a ut kei zonga singkung kiphuk in ah mei a kuang meitha kizang ahi ve anhuanna. Ahi hanga mei a kuang lo meitha i ngah nop leh bel, tua singkung i phuk nop kei leh meitha i ngah kul, solar panel te tampi i thuah kul, tua dan a hong piangto hi in. Cihnopna hih van bawlna company lianpipite khawng ah zong mei a kuang lo meitha pen kisam mahmah hi. Tuan kim le paam pen, bangci dia, leitunga nuntakna nei, leitunga nuntakna neite a dingin ah hih kim le paam kepcingna thupi hi ci-in ah Australia te Prime Minister pan hong gen hi. Lam khat in gen lehang pen Sen kumpipa i genna lamah hong panpih pian hi. Tua hi in, US te le Sen te zong mate, koi dan ciang hong suak ding hiam cih khat om in ci ei maw. Tua ciangin ah US te le Sen te sumbawl kidemna tawh kisai pen a khawlna hi peuhmah lo in ah hong khauh zaw sem lai ding. In US te in ah amau i gam pan a zuak uh a tam penpen soybeans a kici benam pawlkhat tawh ciang ah buhtang, mangbuh cihte pawl a diakdiak amau pen US gam pen lokhote i hauh mahmahna mun. En ei gam a lokho lehang eka 1 eka 2, cing 1 cing 2 nei leng golsa. In i siate hong gen dan a US gam ah lokho a cih le pen amau eka tul bangzah, buhtang a pawi ciang vanleng tawh pawi tua dan. Lo tawh kisai a nakpi tak a na a semna mun hi in ah tu laitak pen US gam ah soybean a kici tua benam khatte tung ta. In leitung bup a be soybean limlim a kine khempeuh i 61% pen Sen gam a kine. US te zongin tua lo pan a piang na khempeuh a zuakna phualpi pen Sen gam. Soybean lian bek pan gen lehang US gam a soybean a piang khempeuh i 25% pen Sen gam a kizuak, Sen ten ne. Tua ciang US ten Japan a zuak penpente gen lehang buhtang cih dan hi in ah US ten pen a diakdiak amau i zuak pen lo pan a piangte le sumbawlna a gen lehang galvan, tua dan lam a lim zuak mahmah uh hi in ah tua Sen te in ah US te i soybean peuhmah pen lei nawn vet lo. Tua hi in ah tua soybean tawh kisai US a, ei Kawlpau in ci leng tawngtu le tama a phuai cih dan a mate, lokho kipawlnate in ah manlang in ah China market Sen ten i bete hong lei kik theih nangin ah Donald Trump in a manlang in Sente tawh kilemna hong bawl in ci-in ah tu laitak a thum laitak Trump kiangah a koh laitak uh ahi hi. Instead, traders say China is buying large amounts of soybeans from South American countries, especially Argentina. The president of the American Soybean Association is urging action from President Trump. He spoke to News Nation a few days ago. Take a listen. Reason we depend so much on this market is China consumes 61% of soybeans produced worldwide. Of the soybeans that American farmers produce, 25% currently have been going to China. And right now, we have zero sold for this crop that's starting to be harvested right now. So it's a five-alarm fire for our industry that 25% of our total sales is currently missing. The association posted on X Wednesday saying, quote, "U.S. farmers cannot wait and hope any longer." It's calling on U.S. trade negotiators to prioritize deals with China. In the post, they also expressed frustration after news that China had signed large orders with Argentine farmers. 2 days ago, Argentina temporarily suspended grain export taxes, a stimulus move to boost the country's sluggish economy. Tua bek khempeuh kizuak thei nawn lo hi leh khol dinga lah hi thei lo. Gamdang leidang a zuak kei dinga zong lah lem lo. A zuak phial zong a, a man tawm zaw a zuak kul ding, kisum ding. Tua khat lunghimawh, a nihna ah mai kum ciangin ah tua danin hong hi suak leh lo khoten lo ah be ahi zongin ah mehteh meh ngai zong a kicing ngei zah kicing ngam nawn ding hiam cih tawh kisai amau i lo khote tu laitak a lunghimawh mahmah laitak hi. US te i lo pana piang soybean khempeuh i 25% man taka nuam taka kizuakna Sen gamah khat zong Senten tu ciangciang order la lo in Senten 2025 kum tua Trump i hong buai khit pan kipan lo sunga na piangte a lak nangin ah a diakdiak in ah Argentina tua na na bulphuh in ah Argentina i cih pen tu laitaka US te le Venezuela te buaina a gamlim panin en lehang a nuai lam teng a om hi. Argentina, Brazil cihte pawl, Venezuela, Colombia cihte pawl, South America kici in ah tua South tawng America taih sunga om teng hi. Tuan i gen zel sa mah banga tua lam teng pen Sente i thuzawh mahmah nang gam teng hi in ah Sente na US te tung pan a nidang ah lak zel uh lo pana na piang khempeuh pen US pan lak nawn loh dingin gel zaw pian in ah Argentina lam, Brazil lamah misuan hi ci in ah kigen in ah tu laitak pen US ten amau i soybean te a tunsan laitak ahih manin ah koici zuak ding cih tua lungkham in ah Trump kiangah mate Sente tawh market pen open suak taktaka kilemna nong bawl ding uh kilunggulh hi ci in ah amau i lo kho lam kipawlnate in a gen laitak ahi hi. Tua ciangin ah tu laitak pen a leitungah Sente bel kimudah ciat tek mah ei Kawlte zong in a hoih khom khat Sente kimudah ci mi mai ni. Ei Zomite in i mudah ding hiam bel thei lo. Sen tun nu ci ve hangin ho it deuh ding hiam bel thei khangin a zenzen in ei bang Sente i muhdah leh a mimal a i muhdah nang kei ngaihsutna ciang bang a thu tamsa keng in hong tatsia kei a hong bawlsia kei cih zong tangthu sung ahi zong ei zakna ciang a maw tua zah in tam kei ahi hang. Zomite ahi zong Kawlte khawng in ahi zong Sente i muhdah i zakdah leh ei Kawlgam ki-ukna vai a mate a amau i hong saidan uh tawmcik khat politic lam pana hong saidan uh i lungkim lohna hanga i muhdah i muhdah pian na ciang tua hang khat hi ding. Cih nona mimal khawng kivua a kikhasiasak a cih kei nam sang a Kawlgam politic hong saidan uh tawm khat hoih kisa lo. Tua nangawn zong a Sen mimal hi lo in ah Sen kumpi hi lai. Tua hin a hiang gam tampi in zong tua dan ma na na tuak uh maw. Tuan tu laitak pang pen Korea ah Sente China out, Sente paikhia, Sente limlim deih lo cia lungphona nasia mahmah. A Sente a kideih loh keina zong pen i gen zel sa mah banga a thudang ang hi khol lo uh. Sente pen gam khempeuh China thawng na na nei, an lim meh lim teng pen amau kiang kineh. Tua cianga Sen bawlvan a hoih teng pen a China thawngte a kilei thei. Tuate a Sente pen na na hau thei uh. Tua dan tuate mun khempeuh a la kicing zo. Tua hanga kimudah inah Korea gam bang hih leitang le inn a lei diakdiak Sente hi inah tua hanga China auh Sente paikhia ding cia lungphona tu laitak a hoih khom khat a om laitak hi. Bang gen liang hiam cih leh amau i lungpho paite kammal sungah Korea te i kumpi ding Sente in hong telsak zawzen ding hiam cih kammal na na zang uh hi. In a thuzawhna uh Sente thuzawhna pawlkhat na na tam hi ding hi. Japan zong tua dan mah Sente muhdahna khauh. Tua ciang Kawlgam khawng zong ci le hang bel, Mandalay khawng zong Tayo Miu a kici maw, Sen mihau teng i omna, sumbawlna lam ci leng maw, Sen tha pipian mah ong hi Mandalay khawng ci leng maw. Tua hin a tua Sen kum thak bang cianga nidang khon hoih lai khawng bang Mandalay a Sente na amau i ta inn tung pana mate lai gelh uh inah Sen kum thak cianga amau a pen a san hi phariak ci leng maw, a dial khai dan uh. Tua khai suk inah Mandalay khawng bang pen ta inn khempeuh a san tua dana piang hi cih zah donga kigenna hin. Siang gen leng a Kawlte zongin Sente a kimudah thei veve thu mah hi. Mukoh pha kan a suang manpha pianna teng, tua cinah kham pianna teng ci leng tua dan vive. Khamtung gam a i thangbal na deng neng ciang dongah Sente in a vek a luak tuma lau hinah. A Kawlten bel tua zah a lungphona bel kinei vava nai kei. Ahi zong gam tampi ah amau i nasep zia pen hoih kisa lo, kimudah inah lungphona a piang laitak hi cinah tua gen ni. Tua cianginah tua Wednesday ni zan ni inah Houthi te na Israel te drone tawh na na kap leuleu hi. Missile tawh na kap inah Israel gam ah na puak kham hi. Let's bring you some breaking news. Israel says a drone launched from Yemen has hit the southernmost city of Eilat, injuring at least five people. This is the moment a witness captured the drone just before it struck. Israeli military says it tried to intercept the drone. Sun kim hun pawl in na puak kham inah Israel te na tua a drone a kap khia dingin amau i Iron Dome te zong mate huih lak kidalna pen khah khia napi uh inah nih vei hanciam inah fial maw, kap khia zo lo hi cinah Israel lamte zongin huin khan inah gen hi. Tua hinah Houthi te zong lam khat panin ci le hang Gaza te i thuakna khawng mu nai lo hiam, bang kiphatsak hiam cih khat hi in cin. Houthi te zongin a sawt lo in bel thuak thei inteh. Houthi te cih bel Yemen te hinah, Yemen gam a bulphua om hinah, nung mahmah in zong Israel ten a Yemen dong mah ah delh a kapsa hi in. Tun khawl nai lo aih teh bel Israel ten thahatna a neih lai leh nuai kha inteh. In hih Houthi te zong thunawngkai mahmah khat hinah, amau i lungkim lohna bel hih a Palestinian khawng mate, amau Arab mite hih bangcia Muslim nam, no i hih comment ang gente cih dan le lutuamte tua dan a a kihuh diamdiam dan uh a gamta hi lel in, lam khat panin bel Israel ten Yemen zong a nuai na mel kigen thei nawn lo. Tua ciang Israel gam a puak kham, nunga Houthi ten a kap zong puak kham, zan ni a kap zong puak kham hi mawk in, Israel te i tua amau i huih lak gal kidalna tawh kisai pen bang ci ding hi a, a muanhuai lai mah ding hiam, mailam a koi ciang dinmun hong tung thei ding hiam cih pen dotna lianpi khat om hi cinah gen nuam hang. In zan ni a missile tawh kapna zaw ah mi 22 bangin liam lawi inah, mi nih pen a nakpi na liam, khutbei khebei tua dan nangawn dong inah piang hi cinah kigen hi. Tuan Israel ten bel tu le tu in thuk kei in cin, a thuk hun ding a ni a nai gel sitset in cin, tun man lian in ciai, tu buangin bel emsa in ci a cih ciang Yemen ten hong thuak leuleu ding hi. Tua pen Israel te le tu laitak UN nangawn a mate kilem theih nang a kigel hun laitak a Houthi te gitloh gamtatna khat hi. Tua ciangin ah hih tua Palestinian te leitang khat piak ding tawh kisai nakpi tak a kikum khawm in ah Indonesia ten bang gen hiam cih leh tua Palestinian tawh kisai pen hih UN Security Council maw, tua ten ah thukimpihna a neih lian le Indonesia ten pen galkap 20,000 Gaza ka puak ding uh hi ci-in ah a kigingsan ka om uh hi ci-in ah Indonesia ten gen hi. Indonesia i cih bel ei Kawlgam tawh kinai maw, a sih tawng a siah se nai ngan sungah a kipate hi in ah, a gam zong ci mai leng a hoih khom khat a, sumbawlna zong hoih lel, mi zong a khom khat a tam mahmah pian lel hi in, mi galkap 20,000, gal a kap lian ding bek zong hi lo, gal a kap lian ding cih pah hi lo in ah, cidamna lam a huh ding, an a hawmpih ding ci ahi zong, a kisapna tuamtuam ah a panpih ding in ah mi 20,000 a puak dingin a kigingsa in ka om uh hi ci in ah, UN Security Council te i phalna lian bek ngak lai ung ci in ah gen hi. A zenzen in US bang in tua Gaza tawh kisai ah, veto power tawh ong khaktan kei lian le bel, Israel langkhat ah galkap a pai lian ding ah Senten a om pen Indonesia ten ko hi ung ci in ah ong tangko masa pen hi mawk hi. Tua in ah hih thugenna mun pan i gen mah bangin ah Israel man hi man lo hi, Hamas man hi man lo hi cih sangin ah Lai Siangtho ong genna pen a lampi khat peuhpeuh tawh ong tangtung mahmah hihna pen muh theih hi mawk hi. In leitung bup in Israel langah om, US in Israel lam ah panpih. Tua ahih ciangah US in Israel a panpih leh US le leitung bup kikhen lawh ding cihna dan pian ah ong piang hi ta. Tua ahih ciang US in ong teel ding tun mailam ong ngaihsunsun ding ahi ve. Israel panpih leng leitung bup in ong mudah kha ding ahih teh, bangbang ahi zongin ah US i khantoh nang le US i met nang leitung mit tawh en zaw mai ning in, Israel bel nusia mai ning in, leitung bup lam a pang ning ei ci a, amah i leitung mit tawh ci ni ei, ei thungaite song kha mit a nei pawlkhat om hi ciangin ah a leitung mit tawh tua dan a ong teel le bel, tua i cih dan a, Israel a do ding maw, Gaza ko gam pan galkap tua zah puak nung a ci phekphek ding pen ong tam mahmah thei ding thu hi ci in ah tua gen nuam hang. Tua ciangin ah tua UN Assembly ah Syria te kumpi thakpa zong thugen khuan kipia in ah, Syria te bel UN Assembly ah tua dan a thu a gen theih loh uh ci mai ni maw, kum 60 bang a pha ta hi in ah, tua Syria ten a kumpi Assad ci a, tua pa a hawlkhiat khit ciangin ah tua kumpi thakpa in ah UN a thugen khuan ong ngah hi. Tua zong Syria te a ding a lungdam huai mahmah le leitung a dingah thuthak khat hi ci le hang kikhial lo hi. Hi in ah, Syria te i cih ahi zongin ah, Houthi te i cih khawng ahi zong, zan a i genna sungah i genna pan ong dong zong pawlkhat om in ah, hih Arab gam teng pen gam sawm kipawlten Israel te pen 1967 kum a na na do. Tua sungah Egypt zong pa maw. Tua hi in deihtak a na kap uh leh Israel ten zong amau guak bekin a do uh. Ni guk sunga gam sawm pen a zawh siang uh. A leitung bup kipawlna a UN te mah, a US te mah in khawl vo, khawl vo, tua dan kido ding hi kei ei ci a na kham. Tua ciang a khamna tungtawn Israel na thukim in na khawl hi kei le bel, Israel ten ni guk sunga zo in ah a vekpi a, a colonial gam dan khawng a a nei zo ding sen uh hi. In tua hun lai bang hang Israel ten zo hiam cih leh, galpi nihna ventung hi in ah, Israel ten US galvante pen a ut banga zang thei, tua a zat theih mah banga tua hun a na zang thei khin. Tuate Arab gamte i cih bel, Russia khawng tawh kipawl cih ciang hi in ah, tua dan a pilna na na sensang lo maw. Tuate Israel te galdo dan thusim limlim zong pen Arab gamte khawng a thei zo hi lo. Tun zong ong buai ding uh ci mai ni, Houthi te, Yemen, Hezbollah te, Lebanon a tuamtuam, Iran, Syria khawng, Turkey khawng, Israel a do zong zo ding hi cih kigen thei tuan lo. Israel te mah in zong zo veve kha mai thei. Tua hi in amau Israel te pen galdona zong pil, thukan simna zong a siam. I gen zelsa mah banga a kapnopna mun lian pen inn le lo, ta inn sang piamphial zong a, a khan nambat nangawn dong a thei. In tua Iran te a kap lai banga hun tomno sunga Iran scientist, hih nuclear scientist te ahi zongin a galkapte tua dan a a kap zial theihna zong pen a hang a kigen kikte bang hiam cih leh, amau tua dan a thu kikupna bawl Iran ten, thu kikupna bawlna kuaman phone pua thei lo. Tua ciang a mi nih zong tonkhawm thei lo. Mawtaw khat guak tawh tua dan a pai lianlian, kuama theih lohna mun a pai lianlian hi in, tua nangawn pen Israel ten mu a kap ahi ve. In ahi hang a thunung a kikan kikte bang hiam cih leh, amau tua million ten phone a puak loh hanga amau i bodyguard, tua i kei leh zum bang ai le zum kong ngak nana om ci leng maw, zum cing security, tuaten phone nana zang veve uh. Tuate i phone nambat a omna mun a kiho lian ciang Israel ten tua mun a meeting bawl ei cih lian pen thakhat a thei inah tua tawh a hun ding a ni ding tua sitset a kap hi ziau lel hi. Tuan phone ai zong tun Iran gam bangah tua Israel ten a kap zan khitteh, Israel te lamah a pangsim, thu a pia sim mi pawlkhat om ding hi ci-a Iran kumpi ten a upmawh teng mana a thau pen mi 1000 val that uh ai ve. Mihing 1000 tawm velh lo. In thu a pia sim maw, nuclear tua dan kibawl hi ding hi ci ai zong Iran te kumpite thusim a pia sim ding a upmawh mi 1000 val kithat inah, tangthu sungah tam, hun tom sungah mate executed mi tam a thah pen zong hi cin kingaihsun hi. Cih dan Israel te thukanna bel amau dem zo lo uh. Tua ciang ni guk ngal kidona tawh kisai ong gen kik ve ci zong om inah, i video sung zong om kha mai khin in cin lot ngah lian nawn keng inah, na zong kik nop uh le na zong kik unla. Ning Israel te bangin gal a dote amau tua ni guk gal kidona lian bang bang hanga zo hiam cih leh, gal a kidote amau pen Israel ten galvan leng khong zong tua za kap masa lian lo. In leng cing teng inah amau gam khat bek leng gam sawm kido hi ta i cianga, gam khat i cih zonga galphual pen mun tampi om thei. Tua i ciam hih muna pen minute 5, minute 10 val hun zang lo ding tua dana sehsa sitset liana pai aih cianga, a lengte galvan leng zong kap masa nai lo inah, tua vanlengte pen vanlai a len theih nanga a tai phot kul maw, pilan cinah a taina tai bangza sau hiam khat om masa ve, pi 10000 bangza hiam khat. Tua a taina lampite ah Israel ten bom khia ziau. Tua tawh khemeng khemeng in bom a vanlengte a kap dinga bom khia i leh vanleng khat tunga bom khat a khiat kul ding. Vanleng 10 bang, vanleng huang khat om le bom 10 a khiat kul ding. Tua pen hun tampi bei. Tua i cia vanleng khempeuh, tua a om teng khempeuh in pilan a kici mate vanleng kua in taina khat nei aih cianga, tua a taina bom khat khia ziau le pen a pilan kisian vanleng teng pen hoih sitset lai napi in kizang thei nawn lo. Tai thei nawn lo, huih laka kahto thei nawn lo. Tua dana amau Israel ten gal a dote koi mun lian suleng pen thuak pen ding cih pen amau gelsa sitset a nei. Vanlengte tai thei nawn lo, vasa bang le a kha kisat tan tawh kibang, a vanleng hoih lai kizang thei nawn lo. Tuate hun a ngahte dama, hun a ngahte dama tua vanleng a kap kik le kap kik, tua dana nungzuih kik bek. Tua lo pawlkhatte leuleu bang cianga a vanleng a kap ngiat zong la pawlkhat om. Amau hih vanleng kua in pen la zo hi lehang en i zang kik thei ding hiam? Galkap i kipuak nai zong, galvan i kipuak nai zong, thu le la i kipuak nai in ahi zonginah a kizang kik thei ding hiam cia ngaihsut kholhsa nei inah amau i zat kik theih nang vanleng kua in ahih leh a pilan susia lo in a vanleng kap ziau. Tua dan khawnga zong amau i met nang maw, tua limtaka ngaihsun nang gal do. Tua ciang pawlkhat leuleu cianga ahi a langlamte zongin ci ni, tua pilan pen, tua pen pilan vai ei maw i gen. In a pilan pen Israel ten a kisiat khitteh amau zong JCB dan khong mah na nei sa mah i cia matlang taka zat kik pah thei dinga na na puah thei uh. Nai khat nai nih sungah a kizang thei kik phial dinga na bawl. Tuate leuleu cianga Israel ten vanleng tawh vitsa leng inah bom khia, tun kitam, bom tang khat pen. Tua ciang a dang khat a khiat zaw pen tu zawh nai 2 cianga puak kham ding. A khat zaw ciang tu zawh nai 4 cianga puak kham ding. Tua nan chengkaih bom khia inah leng khata bom tang tang li khawng tang nga khawng khia inah a hianga tu le tua khat bek puak kham, vanleng khempeuh leng thei nawn lo. Tua cianga pilan a siansuah ding JCB khawngin bawl ding ci le lah chengkaih bom kikhia ih cianga kipuah thei lo. Tua dan nangawn amau pilna tak tawh a do hinah gam sawm kipawl pen ni guk sunga zial tum. Tua hin tu dong ciang amau Arab gamte zongin Israel pen ci mai le hang lau veve. Ai hanga lah lungkim zo lo uh. Tua pen Pasian in Israel pen mate leitung bup a dinga tua gen nana chengkaih bom hoh ci mai ding hiam? Hun etsak nang liana koihna mun hinah kilem nang bangzah ta a gen zonga kilemna pen khang tawntung a piang zo ngei ding nam hi lo. In tua Donald Trump in bel tua UN Assembly mahmah zong ama i palaipa maw, tua pan bang gen hiam cih leh a sawt loin Gaza le Israel zong hong kilem ding hi ci-in bel gen in, hih Lai Siangtho sunga gente gen danin gen lehang bel kilemna bel zong a ut uh le zong bawl mai thei inteh, kum 7 kiciamna tawh kilemna hong bawl in cin, ahi hang kum 3 le lang ciang peksat ding ci ahih teh a leitung vai-in gen lehang kilemna bel a om tuan ding hi kei, temporary kici maw, kilem pakna ciang a om le om in cin, ahi zongin ah leitung gamdangte dana kum 50 kilem, kum 100 kilem tua dan bel lamet a om lo ding dinmun a om hi ci-in ah tuni a gen nuam hi hang. In tuni a i gen teng bel ahih leh Donald Trump in ah hih climate change tawh kisai pen mihaite vaihawmna hi ci-a gen, tua zawh sawt lo a Sen kumpipa hong pau, hih pen mihai vaihawmna hi lo hi, leitung bup in ah i sepkhop kul ding hi, green energy i zat kul ding hi ci Australia PM pa zong in Sente lamah hong panpih pian danin thu hong gen. Tua ciangin ah US te i amau i leitung bup ah a zuak mahmah uh mate, lo pana piang amau i consumer market Sente in tua 2025 soybean te malkhat zong lei sawm nawn lo, tua pen US lokhote a dingin ah haksatna tuakna tawh kisai ahi zongin Korea gam, Japan gam cih khawng ahi zong minam vai lungphona, Sente deih lohna nasiatakin a pianna thu ahi zongin tua Wednesday in ah Houthi te in ah Israel a na kapna, kap ciang bek hi lo in ah Israel gam Eilat gam huam ah mate khuapi ah a puak khap takpina tawh kisai mi 20 ban a liamlawhna pen Israel te a dingin zong amau i huih lak gal kidalna tawh kisai dotna tampi a kibehlapna zong hi in cin, mailam Houthi te i thuak nang zong hi mai kha inteh ci ahi zongin ah UN Security Council te in thukimpih lian hi leh Indonesia te in galkap, galkap zong ci kei mai ni, mihing mate, tua dana zattang zang ding mi 20,000 kim bang Gaza a sawl dingin a kingingsa in om ung cih tawh kisai a genna tawh kisai tuni tak a tom kim ci-in ah sharing a bawl hi hang in ah tua ciang ci ni maw guai, lungdam ei leh.